Hola mis amigos de YouTube, una vez más, aquí haciendo una revisión de una Leatherman bastante interesante. Es la Lip, Leatherman Lip, una Leatherman bastante agradable, bonita, a mí me gustó. Veamos, 8 centímetros de largo, ¿qué les parece? 8 centímetros de largo, 8 y medio tal vez, sí, 8 y medio por casi 4 centímetros, 3 y medio yo diría, ¿verdad? ¿Qué piensan? Un poquito más de 3 y medio. Y 1 y medio de ancho. Una Leatherman bastante ligera porque esta tiene un revestimiento plástico. Todo lo verde es plástico. Un plástico que inicialmente yo pensé que iba a ser bastante débil, pero después de llevarlo a hacer pruebas al campo, a mis salidas, pues vi que era bastante resistente. La característica de este plástico es de que no resbala, me gustó mucho. Yo sudo un poco cuando camino y hago algunas actividades, pero acá este no, aún con el sudor no resbaló, muy agradable. Puedes atarle cositas, cintos, cordinos o algo para tus llaves, un clip, un mosquetón. Su color verde hojita me agrada. Y empecemos. Externamente tiene herramientas que se pueden desplegar. A un lado tiene una herramienta que es un desarmador Phillips, que en la parte, un desarmador Phillips o estrella, ¿verdad? Phillips o estrella. Y en la parte baja es abridor de latas. Un modelo bien interesante, algo curveado, bonito, que no tienen los demás Leathermans esta característica. Con un bloqueador, con un seguro que también está como camuflado dentro de lo que es su presentación de plástico. Me gusta, bastante elegante, que si presiona se puede retornar. Al otro lado, una tijera. Todas las herramientas externas tienen esa característica de estar con ese seguro, ¿sí? Con el seguro bloqueador que evita de que retornen. Bueno, esta es una tijera que tiene ese mecanismo de resorte, muy bonitas, punta roma, bastante útiles, afiladas, con con este ladito doblado que permite colocar el dedo sin lastimarse, muy bueno. No es muy grande, a ver, veamos un poco, voy a medir la cuchilla como tal 2 centímetros. Toda, eh, toda la herramienta desplegada 5 centímetros. Debes presionar para poder volver. Esas son dos herramientas externas. Al otro lado, una cuchilla para madera, bastante gruesa, firme, muy interesante. 5 centímetros. Que tiene esa característica que es para que, con ese seguro que es para que no retorne o te haga daño. Punta roma igual. Esta lip ha sido pensada para los niños, para los pequeños que tú tienes que ya sabes que tienen una edad acorde, que le gustan o tienen esa misma pasión que tú al utilizar herramientas, pero no quieres darles un cuchillo ni nada que pueda hacer que se lastimen. Entonces, pero por otro lado, también quieres que conozcan la belleza de tener una multiusos y poder utilizar sus manos y que vayan aprendiendo a ser responsables. En ese momento, en esa edad, cuando tú lo ves, es cuando les puedes dar esta lip. La lip fue pensada para ellos, para los niños, niños y niñas, que quieres que sigan esos pasos.
Por eso tiene esas características de seguro, esas características plásticas, puntas romas y la forma de sus herramientas. Eso me lleva a la herramienta externa número 4, que tal vez hace un instante les mostré. Esta herramienta externa número 4 es una cuchilla, la cual es adherible, incrustable en un costado de tu lip, ¿sí? En este lugar. ¿Qué pasa? Que Lederman te da esta opción. Tú le entregas, le regalas a ese tu hijo o hija que tiene esa característica, que quiere seguir tus pasos, utilizar las manos porque te ve hacerlo o le gusta hacer así. Entonces tú le regalas esta Lederman. Él la usa y cuando tú ves que tiene una edad o ha aprendido a utilizar bien la Lederman y que ya tiene una edad coherente, ya sabe y es responsable del uso de sus herramientas, puedes tú colocarle esta herramienta que es la cuchilla, que es filosa, pero también tiene punta roma. Entonces, al colocarla, tú la colocas, o sea, tú, ¿cómo decirlo? Tú mejoras su Lederman. Al colocarla, se convierte en una herramienta más de su lip y esta ya no vuelve a salir más. Se vuelve una herramienta incrustada, parte de su multiusos y ya no la puedes retirar. Eso da seguridad porque así evitaría que se incruste, se pierda o haga daño a alguna persona, hasta el mismo dueño. Entonces, eso es bien interesante. La puedes mejorar su herramienta y eso ya depende de ti. Muy interesante, muy agradable, me pareció. Bueno, esas son las herramientas externas. Internamente, como siempre, Lederman tiene o entrega sus alicates. A ver, unos alicates que tienen igual cortador de alambre. En este caso tiene dos opciones en el cortador de alambre. Cortador de alambre normal, mediano y uno de mucho más grosor, más grueso. Sus puntas versión pinzas. Un acero no muy pulido a los lados y pulido al medio, que me gustó. No es muy grande a la mano, mucho más pequeño en comparación a las otras herramientas. E internamente tiene otras más. A ver, veremos. Ah, no, esta no tiene herramientas internas, tiene herramientas externas casi todas. Aquí están las pinzas. ¿Qué les parecen las pinzas? Unas pinzas bastante interesantes, pensadas en los niños, que evitaría que se lo traguen o lo hagan perder. O sea, es parte de la herramienta estas pincitas. Bien interesante. Están como soldadas, son parte de todo el multiuso. Luego sigue una herramienta que es un desarmador plano pequeño. Desarmador plano pequeño. A continuación de ese, un desarmador plano grande o ancho. ¿Qué tal? Esas tres bellezas tiene como herramientas. Casi todas son externas. Y los alicates son los únicos que van adentro. Esta versión viene en azul también. ¿Qué les parece? Es un azul bonito, un agradable azul. Que de la misma forma viene con esa opción de la cuchilla. Si bien es cierto que son para niños, pero yo la siento muy cómoda, muy bonita, muy útil, porque sus herramientas para nada van en desmedro en comparación a las
las grandes que pueden ser de una OHT, una Rebar u otras por el estilo, o hasta una Super Tool. Buen acero igual, muy resistentes, muy agradables. A diferencia de las que les había mencionado al inicio, que tienen seguro y un seguro camufladito, si se puede decir, en la misma cacha, estas otras tres que mencioné al último no tienen ese tipo de seguro. Se despliegan y se trabaja en contraposición, ¿no? Si deseas, dobla y entra sin problema. Entonces eso también es un punto para tomar en cuenta. Si estás trabajando con el desarmador, no debes trabajar al revés, o debes decirles eso a tus pequeños, que trabajen haciendo presión hacia el lado que no se va a doblar. Otra característica que me gusta mucho de estas es que no tienen, en comparación a otras herramientas multiusos de otras líneas, que cuando estás utilizándola no baja, no te corta, no tiene ese retorno violento que tienen muchas otras. A veces uno está agarrando así, está bajando y de repente se introduce sola, retorna sola. Eso es por el tipo de resorte que tiene. Esta no. Y eso me gusta bastante, eso evita que tus niños se lastimen. Puede llegar a cualquier posición y no retorna. Eso es muy bueno, eso me agrada mucho de esta línea. Queridos amigos, espero que les haya gustado. Como siempre voy a seguir haciendo revisiones de nuevas Leatherman, nuevas herramientas, nuevas cosas y pronto algunos videos de nuestras salidas al campo para que vayamos conociendo cómo es por donde yo vivo. También les voy a mostrar una pequeña revisión de esta manilla que tengo, que es de paracord y además tiene un pedernal y un silbato y algunas otras cositas más que quiero mostrarles. La adquirí recién, la estoy probando, entonces voy a ver qué tal. Al terminar voy a hacer esa revisión. Bueno, mis amigos queridos, espero que estén bien. Saludos cordiales, abrazos y suscríbanse y charlamos.